suelo. Mi linda paloma blanca, amándote que canto, dígame con la pehuancha, porque daré tu consuelo. Mi linda paloma blanca, a perderte la esperanza. Vamos a ir de Cutahue, ingrata paloma blanca, y por verte salvo no estás, no pierdo toda la esperanza. Siento en el alma haberte querido, ingrata paloma blanca. Buen día, buen día. Maitei, opaetévape g̃uarã ñaiméma ñane programa Kay'uhápe. SNT, Sistema Nacional de Televisión rupive, ñahendúvo música kyre'ỹ porã ñanemba'éva ha upekuévo avei mba'e mba'épa ñande diariokuérape hyepýpe rojeporeka con la información, las noticias, roguerúvo peẽme avei upéva. Ha upe jarekóta creencias populares, maravichu, ñe'ẽnga, mba'épa he'i pe pueblo opa mba'e oikóvare pe hekovépe ha upéva héra ñe'ẽ reguenohẽvo upévagui, pe guaranígui, ajépa, ha oĩ castellano ha guaraníme oĩ joparápe ha umíva rogueru peẽme avei, parte de la identidad. Buen día mante karai, kuñakarai, mitãkuña, mitãkaria'ykuéra, trabajadorkuéra opavavetéva. Mba'éichapa pende jarra ko tercera fase? Ñaimépa con cuidado jaháma ñamba'apo jahávo, ndaikatumo'ãina mante la pya'eterei opu'ã jey, pero por lo menos ja ñamba'apo jeýma jahávo peteĩ teĩ. Escuela-pe ndojehomo'ãi gueteri. Ñaha'arõmiéta amo septiembre rupi mba'e. Umíva la noticia oĩva diario-pe hína upéi ñakompartivéta Buen Día Paraguáipe. Ha ñane retãgua oĩva tetãmboégue chupekuéra Buen Día América, Buen Día Europa. Y entre suspiros voy diciendo no importa. Ñaoĩmbáma ñande ka'a, jarekopáma de todo arcoíris gurúe ñandéve ha diario avei Asunción del Paraguay, Paraguayguáva, kuatia haipyréva ha ápe rojeporeka voi guivéma roime roína ha de todo jaguereko. 20, 20 personante pe ñembo'eguasúpe, pe mísape, pe cada domingo. Ha ikatu ojejapo avei lunes, martes, miércoles, jueves, viernes péicha ha solamente 20 personas ikatu ija. Ha upéva rupi ipochy tupaoguáva. Mba'éichaiko la libertad rejokóta chuguikuéra de ir junto a Dios a la iglesia he'i ñandéve hína péicha oĩ ápe he'i diario-pe Arzobispo lamenta que exista amenaza a libertad religiosa. Osẽma la gente la misahápe ha mba'éha noñepermitimo'ãi cumpleaños-hápe, casamiento umía. Más de diez personas ndaikatúi ha mombyrymbyry ojuehegui ha emoĩha nde tapaboca. Ha bueno, ã mba'e ãva rojuhu ha ág̃a upéi peteĩ-teĩ rokompartíta rohóvo penendie. Ñamoñepyrũma ndína upéicharamo con buena música paraguaya kay'uhápe tomando mate oraitépe ñaime jave koichaguáva. Mbegue katumi jahávo la ñembotypýgui he'i. Gradualmente, mbegue katumi ñasẽ jahávo. Aníke jajapuraitereíti he'i, péro lo mitã ja omba'aposéma ha ja omba'apojoáma ohóvo hikuái. Péro ndaikatumo'ãimante la ymaguaréicha he'i ñande pe coronavirus mboyvete cha hína he'i. Ñande jajerrekuperáta jahávo ha Paraguáipe sa'i la omanóva he'i. Chílepe, Argentínape, Brasilpe, por miles omano hikuái ko mba'asy ko'águi, ko vícho vai ko'ái. Ha Paraguái mediante que ñande pe japyta ñande rógape ha mba'e he'i ndaipóri la pohã. Ha péva 14 díape pe cuarentenape ojeike ha hi'aju pe mba'asy ha upéi hoguemano, hoguepiru ha opa. Ijehegui opa ha upe rupi iñimportante japyta la cuarentenape he'i ñande. Ojekyhyje hína pe asintomático oje'e chupe nderepillái oguerekoha la mba'asy. Ajépa? Ha ikatu ohasa nde ypýpe nde ykére. Etrotátaramo, emoĩke la nde tapaboca. Ejokrusátamo, ndaipóiramo, eipe'a ha errespira hína. Errespira upéi ou, ambue ou amóio hína peteĩ mbya ava ja'e chupe ha emboty. Ani eñekontahiáti oiméramo guarã mba'e oguereko he'i ñandéve. Música paraguaya. Jajaguerekóma upéicharamo avei ha umi apytépe ñaarrankáma, jajahareíma hese, avei arcoíris omombe'usetereíma peẽme ka'a porã oguerekoha. Ha buena yerba, yerba mate, elaborada arcoíris tradicional, cocido ka'ay terererã umi ápe jahechapáma voi hína mba'éichapa ikatu va'erã jaipuru. Respetando la tradición paraguaya he'ívo ñandéve ojaharrapaiténgo la ka'a fuera del Paraguay. Ajépa, ñande costumbrente voi jajepokuaa identidad paraguaya. Ha ka'ay mate, cocido he'írõ la moĩta hína extranjerokuéra, pytagua, tetãmbuére, ha'ekuéra ja opensáma voi la ka'a rehe. Identidad paraguaya hyakuãnguére katu ja opilláma lo mitã ha arcoíris ko'ýte orekopaite con sabor y confianza nde pópe omoĩ ndéve. Al alcance de las manos ningo upéva nde reho pe súperpe, pe góngola oĩhápe arcoíris rejuhúta ko'ág̃a. Upéicharamo, epororregalátaramo, jopóiramo, reme'ẽtaramo ka'a arcoíris oguereko hína upéva, rakosidorã, ka'ayrã, terererã con sabor y confianza. Opyta nde kárgope, regalo para papá, nde'iguerahána chupe ti cuatro cinco mba'e ko'ág̃a ja. Eh, ava'echaitépe ovy'áta la papá eguerahárõ chupe, ah, en el día del padre ha mba'e oĩmbaitéma upéva upéicharamo. Corte comercial sapy'aitemi. Gallokuéra osapukái ko'ẽtĩ oñemboja, epu'ã eñakãkarãi kuña guápa tahecha, toku'ékena tumby tojosa pe tetyma, ypycha tojeroky. Hi'ãitémi amombe'u peẽme sapy'ami una historia guarani pene retãpe aju. Ikatúvare pehendu mandu'a hese oĩva, López tiempo nomohua'ĩva hasta yvy guasu. Che upérõ mitãguasu. Ha La Nación amoñe'ẽ aína haipyréva ha he'i ñandéve oikotaha peteĩ aty ko fin de mes-pe, ko mes de junio paha gotyo Cumbre del Mercosur ha upéva og̃uahẽma ipahápe Secretaría Secretaría pro tempore ha upéi ohasáta a otro país cada año aje ohasa oho hína upéva ha oĩ ñane retãme kuri pe Secretaría pro tempore ha entonces ya oñentregátama el 29 de oikóta aty virtual ko'ã ñane retã como PC. Bueno, umía la iporãiterei hína upéicharamo avei Consejo del Mercado Común reheguáva aty. Peteĩ noticia oguereko va'ekue ápe mba'étepa ra'e aprepara hína ápe akompartiséi penendive ndaha'éi kóva kuri ha reactivación económica ko tercera fase, tercera etapa jajerrekupera mbegue katumi jaha hína con temor kyhyjepópe ningo oñepyrũtapa ko tercera térã mba'e pehecha piko pe mba'épa he'i pe diario mensaje-kuérape pe celular-pe ha mba'e red internet-pe ha mba'e ningo social-pe oñemboty pe San Roque, San Roque oñembotyete ndaikatúi ojeike ndaikatúi oñesẽ cero. De cero hetaiterei oĩ upépe ñande rapicha coronavirus oguerekóva, ajépa. Ha upéicha avei Paraguari ivai la porte upe gotyo hetaiterei oĩ la hasy katúva, ndaikatúi jaha ñasẽ yvyku'i peligroso upéichante avei ha mba'e ãva he'íva ñandéve. Entonces ko reactivación económica avanza con el inicio de la fase 3, señala mbeguekatumi ha'ete ku hete jera jey oho mbeguekatu hína pe parte económica. Buena disciplina de la ciudadanía ayudó al avance mediante que ñande disciplina ojapyta mimi ñande rógape, los necesario nte ñasẽ pe ñande rógai, pero ñasẽtaramo jaipurupa la tapaboca kuéra rehegua he'i ñande. Bueno, péva jaguereko upéicharamo jaguerekoháicha kumanda ñane memoria porã hag̃ua, ajépa jajeprepara estudiante-kuéra Arcoíris Industria Alimenticia oguerúva ñandéve. De la familia paraguaya, de una familia paraguaya para la familia paraguaya. Ha Arcoíris ningo en familia okakuaa oñopytyvõmba hikuái ha upe rupi oheka buscando cuidar la identidad paraguaya kumanda. Ha péango ndofaltái en el hogar paraguayo ko mba'e kóva. Entonces ofacilita ñande iporãnguete como producto Arcoíris ogueru ñandéve. Kumanda pytã, kumanda San Francisco ha upéi katu fechão. Umi ajaeguerekopaitéma ha'ese ndéve kumanda kesu tradicional, platos típicos del Paraguay ha ikatu hag̃uáicha peteĩ a San Francisco térã kumanda pytã ejapomi nde reikuaaháicha señora los secretos kuéra de la comida. Peteĩ suculento ipokue kumanda opyta nde kárgope avei ha choricito, eikytĩ chorizo pe emoĩ pe kure pire kuéra ajépa ha fechão, poroto, fechão especial upéva ha'ete ku jaguerúva voi pe identidad plato nacional del Brasil ko'a ñane retãme. Ha jareikuaáma arco iris, ikatu hag̃uáicha rehecha reikuaa Facebook ha Instagram-pe oĩmbaite hína upéva arco iris con sabor y confianza rejuhúta almacenha rupi, despensa-pe, nde nde róga nde valle-pe oĩva. Oĩháicha kay'uhápe iporãnguete apytépe, buena música paraguaya. Añarrepentí ko pe amo ipahápe rasa ambyasy roperde hague. Neporãitevéngo ko'ẽ ko'ẽve rechakãvaiete jey nderehe. Jepeve ahecha erekóma otro remokuru'ũva che rekoviare. Naaguantavéigui nde ajeruréta ñambopyahumína pe ymaguare. Ani che yvoty chehegui edudatei ndeko ha'ehína che amor ypykue. Ahekaiteínte pyhare javérõ jahasava'ekue ñane Lo mismo-nte chéve taiko de suplente si la ñemihápe idegustove. Guaréiko problema jakreaiteíta che ambopyahusénte pe ymaguare. Ko'águi rire ñañomongetáta ha ñaplaneáta ñemihapete. Ñakomparti avei purahéi apytépe kay'uhápe, Crisis global afectó remesa, mba'e he'ise upéva? Ha umi paraguayokuéra omba'apóva en toda América, Europa-re ha mba'e mombyrymbyry oĩva, ha ndaikatuvéi ogueruka la plata. La ihentekuérape he'i vove alto por ciento umi omba'apóva nomba'apovéi por culpa de coronavirus kuéra rehegua ha oguejypaite en cuatro meses 61% oguejy la efectivo oñemboúva Paraguáipe umi omba'apóva paraguayokuéra ha ndoguerukavéi la ivállepe g̃uarãva he'i ñande. Corte, sapy'aitemíti corte comercial-pe jaháta upéicha. Ñembyasýpema aiko, che rehe ojejahéire, upévare apensáva rohejávo che kamba. Taha mombyry porã ani roestorvave. Mientras peẽ peitykua ha pekay'u peína che amoñe'ẽ pene renondépe aimérõguáicha péicha ajépa amoñe'ẽ ahávo peẽme diario ha Pe ndokyvéi, entonces ivai la porte hypaitéko la ñande lago Ypakarai, ndokyvéi haguére ajépa. Mba'étepa la oĩva upépe he'i lo mitã ñaaprovechána ja ñamopotĩ ñamoinge tractor upépe he'i ha mba'e ojehecha hína, oñeforma jeýta peteĩ comisión especial jahechami mba'épa la oikóta. Ha bueno, ha upéicha río, río kuéra. Río Paraná umívango hypaite, ha upéva rupi Itaipu umíva opoi pe y ikatu hag̃uáicha umi barcaza-kuéra heta la ñande producto soja ojegueraha tetã ambuére ha ndaipóri la y, opoi chugui. Péicha, ha entonces oho mar-pe, Parápe, oho Río Paraná reheve Mar del Plata-pe osẽ ha oho ñande producto, pero ko'ág̃a hypa jey, oñeha'arõ oky jey, ajépa, henyhẽ jeýta la ýpe Itaipúpe. Ja'e chupe ha henyhẽ rire ae opoi jeýta chugui. Una partida ñande producto oĩ gueteri hína upépe upéicha ha por parte ojepoíta oho. Péva ajuhúva ko'ápe akomparti hag̃ua penendive. Ha ha upéi ha'ese peẽme otra cosa ápe oĩ hína pero jajaguerekóma musicami. Kay'uhápe más música. Oĩma tercera fase, ajépa. Ha oñepyrũma oho hína, péro upéva nde'iséi ikatuha ñasẽmbáma óga'i, ajépa. Jaháma jadipara, jajapo gimnasia, jaha la gimnasiope, cháke gimnasiokuéra el doble. Oiméramo 150 mil ra'e reho ejapo la gimnasia, la gimnasiope 300 mil-pe ko'ág̃a ojupi, el doble paite porque orrekupera arã he'i, ivaíko la aporte hína he'i. Ha péicha avei ndaha'éi tercera fase-pe ñaime haguére ñasẽ rei reíta ñande róga jajaháma campaña ja jajepasea. No están permitidos los viajes al interior para ocio o las visitas. Ndaha'éi heta aretéma rohechase ha jaháma campaña-re ajepaseami ndaipóri upéva. Solo se debe salir de las casas en caso es necesario. Porque rehóta remba'apo. Ha upéi inmediatamente nde rógape jey remba'apo pa rire. Péicha roguerúva ñande ñe'ẽnga, areko peteĩ ñe'ẽnga, amo kuñakarai ojerure chéve kuri entonces analizamína he'i che. Problema. Problema ha manterei ñande ñahendúva, ñahendúnteva voi. Problema ha bigote ñandénte jacrea. Ha cierto ko. Cualquier cosa ko jaiko vai jacrea problema pareja ojoapytépe ajépa. Moõ la eho ra'e. Moõ mba'e la erekóva. Mba'e la oĩva nde ao rehe. Chi, sarambi ko oiko. Ha moõ oime pe ápe ereko va'ekue hína kuri de bolsillo-pe. Sarambi. La problema rãngo péicha. Jaiko vai ojoapytépe ñandénte ko jacrea la problema. Ñañeimagina. Ha la bigote upéichante avei. La moda ko ko'ág̃a sapy'ánte umi hova perõva. Pero la moda he'i nde, nde barba va'erãha. Ha peluquería-ha rupi omoĩma tipo betún pe nde rováre hecha, nde barba hag̃ua. A ver, omoĩmbaite nde, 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 nde bigote rague rague'i péicha jeva, pero ko'ág̃a ha'ekuéra opinta nde. Che ko ha'e chupe betún pero ha'ekuéra oreko ha nde repyta porã ndéntema la moda-pe reiméva. Pero ñande jajapo, ñande jacrea, upéva he'i ñandéve problema ha bigote ñandénte jacrea. Eñe'ẽnga hesakuaitépe, ko'ág̃a oguereko 100 años mba'e hína. Bueno, péva ja oĩma upéicharamo avei. Ha arco iris, como siempre, hierbas medicinales ñanemandu'a oguerekoha. En frasco oñembopyahúvo ogueru ñandéve 100% natural. Nde reikotevẽmía, nde jajeporekántema hese ha higiénicamente omoĩ nde pe vosa ule'ípe ha nde ejeporekáta reikotevẽmía. Pe máva oñandúva pe mba'asy hína oikuaapaite mba'épa pe oikotevẽva. Malva ñaikotevẽ, pyti'achiã umía kóntrape g̃uarãva hína oĩmbaite upéva ha katu ule'ípe. Eucalipto umía especial hyakuã asýngo pe eucalipto. Péro oiporavo arco iris mokõi, amba'y ha anís he'i ñande. Entonces re'umimi arã ko'ã mba'e ãva ko'ã mokõi. Ko tiempo kóvape amba'y pe ndehu'u, ndepyti'achiã umía. Ha ereko pe catarro ha'ety voíngo pe amba'y re'úramo typycha mba'e reitypei pe nde pyti'a ryepy rehe, reitypaite pe mba'e ky'a oĩva, resfrío, gripe ha pe asma upéva. Entonces amba'y teinte ikatu emoĩ hendive ani eipokyty porã ha emoĩ haitykua, ikatu embopupu'imi ha hykueséma voi ha emohe'ẽ asuka'i chupe ojapo porãta ñanderehe, buena digestión ha upekuévo omopotĩ pe mba'asy gripe ñanekonfundiséva, ndaikatúi jaha hospital-pe oimo'ã coronavirus ha mba'e. Bueno, nde voi nde rógape kóicha arcoíris omoĩ ndéve al alcance. Hierbas medicinales arcoíris ha hi'arietegua, cierre hermético, cierre zipper ogueru. Ha ápe justamente aguereko ahechakase ndéve ha ápe nde emoingévaicha pene kuã reipuru'ỹre kyse. Avéina. Especial henyhẽténgo upéva. Ha ikatu va'erã nde emoĩ nde ka'yguápe, nde pávape, ko'ág̃o manzanilla. Ha manzanilla ko ytakúpente ja oĩma, pene guámpante emoĩ ha upéi reipurupa rire emboty jey, péicha, embotypaite cierre, péva tipo cierre ha ja oĩmbaitéma hesakuaitépe ndaipóri vícho oike arã. Hechápa, ahechakase nde, mba'eichaite de vuelta opyta el mismoite. Ejuhúta almacén-pe, despensa, superha rupi upéicharamo avei rejuhuháicha kay'uhápe buena música paraguaya. Ha ja'eháicha ñane retãgua, ñande rapicha San Roque osufri lo mitã cero, etapa cero, fase cero-pe oñepyrũ jey hikuái Paraguari, péicha avei ha entonces oguapy ñanderehe ndaikatúi ha'ekuéra osẽ, ndaikatúi oike, lo necesárionte jakaru hag̃ua ha mba'e umi ohóva sapy'aitemi oñemu oñe tapaboca rehe ha péina ápe ahecha ahí la nación-pe Concepción queda en la fase 2 por dos semanas más. Ñande Paraguaýpe ni peteĩva ndajaguerekovéi Paraguaýpe. Ajépa, umi oúva tetãmbuéguionte pe cuarentenape, upepeguánte. Ha umi ováva hesekuéra, umíante. Pero péicha Paraguayguápe ha mba'e pe cállere ojejapo, ni peteĩ ndaipóri la contagio. Entonces, ñaime porã hína Paraguaýpe lo mitã. Pero Pe campaña-re ha'ete ku ojepyso ovaho hína mbeguekatumi, peñangarekókena pende jehe lo mitã. Concepción-pe ohasaséma hína kuri tercera fase-pe ha oĩ haguére upépe amba'e ãva ojejoko jey ha opyta pe pe segunda-pe. Entonces temen un contagio masivo por aumento de casos Concepción távape ha upe rupi dos semana opytáta Pe fase 12-pe, fase 2-pe he'i ñande, 10 los casos positivos de coronavirus en el primer departamento. Bueno, péicha ahecha hína compartí ahávo pe penendive ko mba'e ko. Ha arekove hína upéi ajuhúrente ko ña jahecha jeýta upéicha mientras peẽ pekay'u che amoñe'ẽ ha mientras jaha córtepe Che akay'úta ko'ág̃a. De nuestra tierra solar de encanto cuánta belleza por doquiera. Naturaleza prorrumpe en canto y en toda loa salta Paraguay. Son nuestras aves las que matizan con su gorjeo tanta beldad. Son nuestras aves las que armonizan cantos de plena felicidad. Cerros, arroyos, lagos y ríos, en tu paisaje de todo hay. Cuánta De incomparable alegría anuncian el nacimiento, tu llegada en este templo como un... Kóa ko situación ko mba'asy vai kóa. Heta paraguayo pe tetãmbuére ojapyhy ojagarra chupe ajépa heta ñanderejáva. Oĩ peteĩ káso ko La Nación-pe amoñe'ẽvo peteĩ paraguayo un mes ho'a Chile-pe ajépa ha un mes oĩ terapia intensiva-pe en coma ha'e oĩ péicha péro ohendupaite najeko ha ohendupaite he'i la médico-kuéra He'i, Kóva, péa ha péa jaipe'ántema chugui la orrespiraha, he'i. Ha péa odesidi hikuái mávapa la ñanderejáta, mávapa la omanóta. Ha he'i che ahendu che ykereguápepa mba'épa he'i ha upéi omaña cherehe hikuái, he'i, Añembo'e ko pe Ñandejárape ani hag̃uátei he'i hikuái la oipe'a hag̃ua chehegui, he'i. Ha ojerrekuperamína. Pépe hína. Los médicos decían ya no hay caso kóa. Jaharaẽta amo guto jajeporeka ha upéi katu jadecidítama. Kóa ja, kóa ja oĩmbáma, kóa ja ndoikovéima. Jaipe'átantema. Ha oke'ra Ñandejára, ajépa? Oho hikuái amo gotyo ha hesarái hikuái ndoúi ha Tupápe. Paraguayo recuperado de covid 19 en Chile. Dentro mío clamaba que para que no les dé la instrucción de terminar con mi vida, he'i. El recuperado. Ko'ág̃a ja oĩma 50 año oguereko ojerrecupera ko'ã caso iporãitépi onde la jahecha. Entonces jajeroviarã la Ñandejára Tupãsy rehe, peteĩ divino jajeroviarã, ani japerdéti la esperanza, ñasẽta ko mba'e kóagui. Péro ñañopytyvõmbárã, eñeha'ã toroipytyvõ he'i Ñandejára. Jajapo ñande parte con mucho cuidado, upéicharamo jajepohéi, che ko ajepohéi ha pe jare mba'éicha osẽne. Ha che g̃uarã mantéri ajepohéi lo mismo entonces la jare. Ha la bicho, upéicha avei, pe gel, ya, ya ojukaite pe bicho reheguáva. Bueno, pévante ko ha'ese peẽme porque amoñe'ẽ aína a según ha un tema musical, upéicha ja jakai'u jey hag̃ua jahávo. Hoy ya muy lejos de ti me encuentro y en mi recuerdo te reikove de tu cariño vivo sediento de jyva árinte aimese. A ti cantando paso la vida, Rosa norteña Araguazú, para decirte mi bien querida, que me atormenta por el. Hoy ya muy lejos de ti me encuentro y en mi recuerdo te reikove de tu cariño vivo sediento de jyva árinte aimese. Hoy ya muy lejos de ti me encuentro y en mi recuerdo te reikove de tu cariño vivo sediento de jyva árinte aimese. Sin ti la vida no vale nada, porque tú eres mi adoración. La rosa roja más perfumada, ella cultiva ese corazón. Con toda la alma de ti yo espero que un día sean de Shembae. Entre tus brazos vivir yo quiero, Abadaite, Petañaguaje. Con toda la alma de ti yo espero que un día sean de Shembae. Entre tus brazos vivir yo quiero, Abadaite, Petañaguaje. Ahecha mba'éicha 8400 kilos de víveres oñeme'ẽ Chaco Paraguayo-pe entregaron he'i ñandéve ha péa 11 comedores de comunidades indígenas. Ministerio de Desarrollo Social ojapóva péa iporã porque oikotevẽmba hikuái los pobres más pobres entre los pobres umi ára indígena ajépa la aborigen kuéra reheguáva. Entonces ñaipytyvõ arã chupekuéra ha upépe oĩ la olla popular ojegueraha la víveres oñembopupúpe oñembojy oñeme'ẽ hag̃ua chupekuéra. Ha ndaha'éi directo oñeme'ẽva sino upeicharãicha 11 comedores de comunidades indígenas-pe g̃uarã oñeme'ẽ ko mba'e upéva. Amombe'u peẽme upéva upéicha la nación oguerúva ñandéve. Ha ñe'ẽnga py'aporã, py'aporã, mba'e la py'aporã? Ñe'ẽpa, las sanas y buenas intenciones jaguerekóva cada uno. Ñe'ẽpa, tapicha reko umíva péva la py'aporã hína. Ha py'aguasu, py'aguasu pende nane nandeate'ỹi, nandepytyryrýiri, nandepy'amirĩri. Entonces, cualquier cosa, ah, jajapo atu ikyre'ỹ la gente. Ha py'aporã ha py'aguasu omoirũ karai rekove. Péva la karai hína. Alguno ko ojeheroreínte chupe la karai. Don, he'i, ha ndorekói, ndorekói. Ome'ã mitãkuña'íre ojepovyvy. Ajépa. Ha bueno, umi mba'e umíva. Entonces py'aporã ha py'aguasu omoirũ karai rekove. Ha comparti. Ha peẽ peikumbymiẽ va chehegui ko'ãva. Che ko ambyatýnte ha upéi añeha'ã analiza peẽ peikuaave hína pende apysa porã como paraguayo, al menos pe campaña la gente oikuaapa ã mba'e ãva. Ha peikuaaháicha avei okay'úva ha ho'úva kojói cocido. He'i alguno, no, che nda'ukuaái la cocido, che ha'uséma café. Ha oiko industria alimenticia omoĩma ave mesa ári ja oĩmbaitéma epreparapáma ha upéva ha'e café pilão, pilão, eh? Péango típico café. Péva jahecha ñaína mitãnguérape g̃uarã, especial kakuaápe g̃uarã, umi ohóta omba'apópe g̃uarã, para el trabajador, ha ikatu remoĩ pype kamby ke sabor oguerekóva upéva. Únicongo pe pilão ha arco iris ogueru nde upéva. Ha michĩmínte emoĩ chupe pe kamby ha re mba'éichapa he Hekorócho ningo. Nemandu'áta upéva. Etanteamína. Ikatu rehecha Facebook ha Instagram-pe avei arco iris rehegua. Ko'ág̃a ogueru ñande upéva ha nde reipotárõ chipa'i. Ani hag̃ua aveicha la ejepy'apýti eraháma nde voko'i nde bolsillo-pe, nde oficina, departamento-pe, chipa piru de arco iris erambosakuévo ikatu hag̃uáicha pilão reheguáva reguereko. Entonces ejapo la nde la nde desayunorã preparada con leche aje kamby reheve ha la nde chipa'i upépe. Ejuhupaitétango nde kóva arco iris-pe, pe súperpe. Café torrado, molido, jaikuaáma upéicharamo tradicional café del Brasil mbaretéva reheguáva. Sí, 500 gramos, 500 gramos upéva. Eguerahánteva, eguerahánte ereko nde oficina-pe aprepara hína upéva avei taku rehe ja erekopaitéma hag̃ua. Muy bien, pe aja jaguerekóma upéicharamo avei. Ha jaguerekóma avei nde pende apysápe ha pende resápe koichaguáva video especial de la música paraguaya. Oúiti hína la gentekuéra, ou hína la gentekuéra, paraguayokuéra, ou Chile, ou Estados Unidos, y Colombia, y Guatemala, España, Francia, ñande rapicha ja ndovy'améima, ndaitrabajovéima, ndaha'éi hasykatúi la oúva. Ajépa, opa la trabajo upe gotyo, entonces ou ápe katuete oúva extranjero-guio opytã pe cuarentena-pe. Ha upépe ojejapo la ojejuhu peteĩ mokõi ha mba'érã oguerúva la mba'asy ijehe, ajépa. Ha ápe he'i ñandéve kóa ko semánape, jaikére ko semánape, 61 compatriota ou Buenos Aires-gui, La Plata-gui, he'i ñandéve. Ha riesgo de contagio de los paraguayos okyhyjái ha oujoáma hikuái ha ja oikéma. Moõ moõgui ou he'i ñandéve ko'ápe de la ciudad de La Plata, provincia de Buenos Aires, Argentina, la paraguayo-kuéra, 61 paraguayo ou amóvio. Bienvenidos a los hermanos paraguayos upéicharamo, pero peikéke la cuarentena-pe, jahasámante arã upérupi. Erekórõ la platami, la efectivomi ereko, ikatu reho hotel-pe, hotel de salud oje'e upévape. Ndaha'éi la estado opagáta nderehe la hotel. Nde erekórõ eñemongeta hendiekuéra ha rehóta peteĩ hotel-pe. Pe upéva he'ise reime porãmie hag̃uánte ndaha'éi aipo ne gentekuéra ndevisita hag̃ua prohibido oñembotyete péva taky. Corte, corte comercial sapy'aitemi kay'uhápe. Siempre, siempre, akóinte amoñe'ẽ ahávo la nación construirán sistemas de agua a comunidades rurales ha pe ojejo'óva según moitépa oĩ 50 metros, 100 metros, 200, 300, 500 metros ojejo'o ikatu hag̃uáicha osẽ la y porã pe comunidad-pe, tanque-pe ha og̃uahẽ chupekuéra anive ofaltátei agua potable ñaikotevẽ ñande rógape ha upéva rupi varias familias campesinas se irán beneficiando. Moõ moõ, asentamiento Justo Villanueva, Yryvukua, San Pedro, Uverdure, Kuruguaty, Kanindyju, umíape oñeme'ẽ. Ore rome'ẽháicha peẽme buena música paraguaya. Che komprenderõ ñañotendéta ndaiporichéne problemarã. La jajehúramo añetehápe ñañeha'ãrã. creencia popular-kuéra apytépengo he'i ejahuraẽ ha upéi ekay'u, ani rejahu ka'ay ári. Péichako he'i. Ha bueno, oimérõ jajahupáma ra'e, jaháta peteĩ a un tema musical. Oĩmbáma, ja hetángo oĩna akompartise penendie la diario ha mba'éva avei, jepa pero ko'ág̃a upéi ko'ẽrõ jarekovéta más noticia kay'uhápe ñamog̃uahẽma ijapýrape, ore ro'e peẽme muchas gracias, aguyje peime haguére orendive, ñakomparti en familia, mboy áñope ñaime oñondive aja jajepokuaáma kay'uhápe SNT rupive. Ha ág̃a ko'ẽramo las 4:30 ko'ẽtĩ gotyo ñaime jeýta oñondive. Taupéicha, aguyje.